Ndị be anyị. Вітаю, людзі добрыя. Мяне завуць Іфунанні Дымаку. Я з Нігерыі. Адтуль, дзе гавораць на мове ігба. Я вучуся ў Гарадзенскім медычным універсітэце і буду доктарам. Мне цікава даведацца пра беларускую індустрыю моды. Я спадзяюся стаць беларускай мадэллю. So, ana m elegara anya na ịma awụ model ha. Менавіта ў Беларусі Іфу зрабіла першыя крокі ў індустрыі моды. Яна брала ўдзел у дэфіле на Гарадзенскім тыдні моды і атрымала прыз глядацкіх сімпатый у конкурсе прыгажосці медычнага інстытуту. Мы пастанавілі дапамагчы дзяўчыне зрабіць партфоліа мадэлі. Для стварэння выразных вобразаў пачнем з выбару адзення. Привет. Привет. Я Аліна. Okay. А я Іфу. Іфу, вельмі прыемна. Я не чакала, што ты будзеш выглядаць як мадэль. Ты выглядаеш вельмі добра. Дзякуй, дзякуй. Привет, меня зовут Алина Оров. Я люблю моду, стиль и секонды – это мое хобби. Я считаю, что здесь можно собрать отличные образы, поэтому приглашаю вас на примерку с нами. Color. Колер. Bright. Яркія колеры. Усё яркае. You choose. Выбірай сама, але Все надо мерить. Образ в стиле 90-х. Ну, может быть, это не для обычной жизни, да, но на какую-то вечеринку она сможет в этом сходить. Но если, например, топ поменять на обычный, что мы сейчас сделаем, то, в принципе, можно и на каждый день. Для вечарынак. Так как Ифу любит, наоборот, все яркое, мне хотелось одеть в нее в то, что она сама, в принципе, никогда не оденется в обычной жизни. Вот что-то более сдержанное, но в то же самое время такое сексуальное и красивое. For me, it's okay. Ну, больш-менш. Але для мяне гэта хутчэй выгляд на кожны дзень. Хадзіць на лекцыі паўсюль. Проста выгляд на кожны дзень. Але гэта вельмі сексуальна. Ведаеш, нам штодня трэба выглядаць сексуальна. Ну, мы решили собрать образ, который для Ифу более, скажем так, привычен, сделать его ярким, таким насыщенным, чтобы ей было привычно, ну и чтобы она зажигала, как она это умеет делать. I'm happy as can be, tra-la-la-la-lee, as happy as a chappie can be. Like the birds and all the bees, singing in the trees, I'm happy as a chappie can be. Мне кажется, для белоруса у тебя очень нетипичная внешность, да? Таких моделей, как я, например, очень много. А таких, как и ты, очень мало. И они очень интересны. Мне кажется, рынок очень в этом нуждается, да? Очень востребована будешь ты. Fashion для меня это как еда. А, прикольно. Поэтому Тебе это нравится просто, да? Да. Ну и у тебя фигура, в принципе, такая, скажем так, и рост ты очень ну, высокая. да, рост это, конечно. Когда я была маленькой, каждый, я думаю, а что я буду делать в моей рост? А почему я так? А что будет? А когда я... Я тоже так думала. Я думала, как будет плохо, если я останусь маленькой. Аліна запрапанавала пакаштаваць знакамітай гарадзенскай выпечкі, папіць гарбаткі і ў нефармальных абставінах пазнаёміцца з Іфу бліжэй. А расскажи, ты сколько здесь уже учишься? 5 гадоў. 5 лет. А ты домой ездила? Ну, Аднойчы. и как отличие после? Усё змянілася. Так шмат зменаў. А, шум. Шум. Нігерыя такая шумная. У Беларусі ціха. У Нігерыі так шумна паўсюль. Калі гэты рынак быў бы ў Нігерыі, мы б не змаглі гаварыць. Як маешся? Было б так шумна. Беларусь не толькі ўраўнаважаная, але вельмі спакойная. Тут даволі бяспечна. А ў Нігерыі мы ўвесь час прыглядаемся да людзей навокал. Бо ты баішся, бо ты не ведаеш, што можа здарыцца. Не вельмі бяспечна. То есть, ну, здесь больше защищенность какую-то чувствуешь? Сапраўды, ага. Наступны крок да партфоліа мадэлі — макіяж і прычоска. Цемнаскурая кліентка з курчавымі валасамі — цікавае выпрабаванне нават для адмыслоўцаў. Але працаўніцы аднаго з самых прэстыжных салонаў Горадні з захапленнем чакаюць Іфу. Что Что дальше? Не знаю. Сейчас мы будем создавать, а я говорю, приглашаем вас понаблюдать. Здравствуйте, меня зовут Зинуля. Меня зовут Александра Бекман, и мы являемся стилистами лаборатории красоты премиум-класса. Makeup Lab. И сегодня мы будем создавать образ для нашей героини. А вас мы приглашаем понаблюдать. Привет! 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 Ну что, сегодня творим, делаем красоту. Afa m bụ Ifunanya. Ой, так вообще. Afa m Афам, bụ Бу, Ifunanya. Ифуне. Это привет. Афам, Это меня зовут Ifunanya. Бу. Ну вы английский, получается, у себя там учили? Вообще знаете? Все люди говорят на английском языке. На английском. Но, да. Каждый Вот ещё так на вот, а у нас... Да. А у нас my name is Саша, все. Да. I'm from Belarus. Много. А, много языков? Много языков. Потому что у нас... Потому что разные районы, диалекты или как? Не диалект, это этническая группа. Да. И поэтому в каждой Да, этнической... каждой есть около 250. Але да таго, як лячыць гепатыт, трэба ведаць дакладна. Трэба зрабіць тэст і пацвердзіць, што гэта гепатыт. Вірус гепатыту. Калі кажуць пра гепатыт, ёсць хвароба, а ёсць вірус. Добра? Я быццам інспектар аховы здароўя. Клево у нас получилось, да? Нравится? Я очень нравится, как я красивая сейчас. I love it. Мне вельмі падабаецца. Гэта прыгожа. Thank Дзякуй. Вообще клево. Вось і фінальны акорд насычанага дня. Фотасесія для партфоліа. Каб паназіраць за нараджэннем модных вобразаў, пераносімся ў былы будынак фабрыкі, дзе не так даўно адкрылі фотастудыю. Ифу. То есть так и обращаемся. Окей, на ты. Хорошо. Привет, я Евгений Бузук. Вот уже 15 лет я фотограф. И сейчас мы что-нибудь интересное, надеюсь, сделаем. Поза, щелчок, поза, щелчок. Работаем телом тоже. Стоп. Угу. И еще какие-нибудь эмоции. Давай представим, что ты, не знаю, злишься на меня. Я сейчас могу начать что-нибудь ругать тебя, и ты будешь злиться. Не, я не буду. Складана было хмурыцца. Я звыкла шмат усміхацца, таму хмурыцца або не усміхацца мне трохі складана. Але нічога, я змагла настроіцца. І гэта было неверагодна. С улыбкой мы уже поняли, да? С улыбкой у тебя хорошо получается, но белорусский фэшн — это без улыбки. Сейчас больше такой образ даже не женский получается, а больше мужской. Вот так вот садишься, да, руки шире. И вот так будешь смотреть на меня, я буду там лежать. Калі я глядзела на здымкі пасля фотасесіі, там былі кадры, якія выглядалі вельмі моцна, так дзёрзка і смела. І я здзівілася, няўжо гэта я? Я сапраўды магу гэта рабіць, ведаеце? З гэтым мы можам перайсці на наступны ўзровень. Таму я сапраўды адчуваю, што гатовая паспрабаваць сябе ў моднай індустрыі. Вось так. Вот этот образ очень хороший получился. Он прям такой fashion-fashion. Белорусско-нигерийский fashion. Берешь портфолио и в Минск. Это единственный город, наверное, в Беларуси, где можно как-то модели себя проявить и раскрыть. Вот. Удачи. Спасибо. Што ж, развітваемся са старажытным горадам і рушым скараць сталіцу. У Менску фотаздымкамі з Іфу зацікавілася заснавальніца брэнду адзення і ўладальніца буціка, а галоўнае, сапраўдная муза. Вітаю. Вітаю. Мяне клічуць Настася, і гэта мой бренд My Muse Vintage. Меня зовут Анастасия Васильева, я актриса, и я предпочитаю на сцене систему перевоплощения от внешнего к внутреннему. Именно на этой основе и появился мой магазин и мой бренд винтажной одежды My Muse Vintage. Мы помогаем девушкам раскрыться и примерить на себя разные образы. Ты ведаеш пра вінтажнае адзенне? Падабаецца табе гэты стыль? Гэта не першы мой выбар, але ў цэлым так. Добра, давай зірнем. Изначально определение винтаж можно дать вещам, которые старше 30 лет. И это 90-е. Они вступают уже официально, становятся винтажными. И вот эти все вещи, которые носили наши родители, они как бы официально теперь будут считаться винтажными. І мы робім такія рэчы. О божачкі. Хочаш? Добра. Я ведаю гэты стыль. І наш бренд называецца «Мая муза». «Мая муза». Так, гэта пра дзяўчат, пра магутную дзявочую энергію. І мы думаем, што кожная дзяўчына прыгожая, і кожная дзяўчына мае сваю музу Ага, дакладна. у сваім сэрцы. Я згодная. На 100%. Women power or Сіла жанчын — гэта вельмі важна. Што да мяне, то я выступаю за ўключэнне ЛГБТК людзей у сістэму аховы здароўя. Мяне гэта вельмі хвалюе, каб мы жылі разам як цэлае і каб з усімі абыходзіліся роўна. Нікога нельга дыскрымінаваць або сегрэгаваць, або казаць па-іншаму. Я спадзяюся, што мы прыйдзем да міру ў свеце, і веру, што жанчыны могуць гэта зрабіць. Yeah. Дзявочая сіла. О, гэта Прыгожа, так? I think I love vintage now. Думаю, цяпер я люблю вінтаж. Іфу вырашыла дапамагчы Настасі зрабіць фота для соцсетак ейнага бренду. You can make Ты можаш зрабіць некалькі варыянтаў позы. Вось так, вось так, вось так. Вось так можна, але не трэба. Не думай, проста рабі. Так, пазуй, як сама хочаш. Можа, ты крыху стамілася? Не, я прыдумляю, чаго я хачу. У цябе прыгожая усмешка. Дзякуй. Вось так. Так. Будзь сабою. Гэтага мы і хочам. Ага, дзетка, у цябе вялікая будучыня. Не спыняйся. Модная індустрыя — гэта не толькі прыгожыя людзі, але і карысныя знаёмствы. Национальная школа красоты. Каб прыспешыць кар'еру Іфу, мы звярнуліся па парады да чалавека з сур'ёзным досведам. Хай, прывітанне, мяне зовут Денис. Я ўжо больш 10 год працую ў мадэльным бізнесе ў Беларусі і зараз распавяду, як гэта кухня выглядае знутры. Мне кажется, это больше как подработка, как дополнительная работа. То бок ты маеш іншую працу? Ты маеш іншую працу. Тяжело в Беларуси только работать с моделью, потому что не так много работы. Мне кажется, интересно было бы познакомиться здесь с людьми, которые на белорусском рынке производят, да, белорусский продукт, фэшн-продукт. Вот у меня есть друг, мы сейчас ему позвоним, я попрошу, чтобы вы познакомились. И они тоже выступали на Belarusian Fashion Week, да, и они очень популярны не только в Беларуси, но и за границей. И они делают на белорусских традициях. Традициях вышиванки, да, делают модные бренды. Сейчас мы ему как раз позвоним. Сейчас я найду. Так? Окей, добра. То яна зараз да вас прыйдзе. Вось і першы поспех у сталіцы. Іфунанію запрасілі ўзяць удзел у стварэнні лукбуку для бренду з сапраўдным беларускім характарам. Hello. Вітаю. Вітаю, я Іфу. Мяне завуць Павел, і мы зараз знаходзімся ў шоуруме «Гонар». Мы робім беларускае адзенне, і мы ставім мэту зрабіць адзенне, якім могуць ганарыцца і беларусы, і наогул у свеце людзі. Ну, чаму не? Пакуль Павел абіраў адпаведныя памеры, Іфу зацікавілася сімваламі на адзенні. Гэтыя ўзоры нешта значаць? Яны нясуць нейкае значэнне ці гэта проста для прыгажосці? Адны і тыя ж знакі, яны могуць азначаць розныя рэчы. Гэта ўсё залежыць ад рэгіёну. Мы зноў ж не спецыялізуемся на вытворчасці строяў, якія на рэканструкцыі строяў, якія, ну, былі раней. Мы робім сучаснае адзенне. Мы ўносім туды сэнс, ну, галоўны сэнс гэта, ну, беларускі. Вось наша апошняя калекцыя, она прысвечана, ну, Палессю. Ці ёсць нейкі ўзор, характэрны для Горадні? Не. Мы адпраўлялі ў тую ж Амерыку адзенне, і там вялікую, ну, ты ж вот людзі, якія набывалі у нас, яны калі ішлі просто па горадзе, да іх шмат увагі, таму што там такога няма, это вельмі цікава. Асабліва, вот, як нам падкрэслівалі, афраамерыканцы вельмі цікавіліся вось арнаментамі рознымі, таму што ў іх таксама, ну, ёсць, ну, нешта падобнае, скажем так, такое народнае. Это было цікава, яны пыталіся, дзе ўзяць, дзе набыць. Мы падрыхтавалі для амбітнай дзяўчыны сюрпрыз, але перад тым, як яго прэзентаваць, спыталі Іфу, ці задаволеная яна вынікамі свайго даследавання беларускай індустрыі моды. Усё, што я ўжо бачыла, гэта толькі верхавіна айсбергу. Але гэтая верхавіна была пазітыўная. Гэта рух у правільным кірунку. Гэта падштурхне мяне рухацца наперад, і калі я пайду наперад, я даведаюся пра гэта яшчэ больш. Гэта сапраўды добра для мяне і для індустрыі моды, бо неўзабаве нехта прыйдзе, і гэта буду я. Я адкрытая да прапановаў. Калі вам трэба такая мадэль, як я, то я вольная. О, божачкі. Прыгожы чалавек, прыгожы ва ўсім. Стане Іфунанія доктаркай ці мадэлькай, мы спадзяемся, яна з цеплынёй будзе ўзгадваць Беларусь, дзе рабіла першыя крокі на шляху да сваёй мары. Божачкі. Дзякуй. Так, гэта... Я вышла на глобальны ўзровень. Цяпер я глобальная. Я глобальная. Гэта выдатна.